A Siom i chi oedd ymateb y beirniad ar y cyfan? Ar y dechrau, o'n i'n meddwl, ia, mewn gwirionedd. Ond hwyrach mae ymateb un beirniad oedd yn rhoi Siom i mi. A na fo, mae gen i hi berffaith hawl i dimlo felly amdani hi, toes. Fyddech chi, dyna mae yna i wneud ydi i feirniadu. Ond dwi wedi sylweddoli wedyn, i bod i hefyd, dwi wedi gweld rhagoriaethau yna hefyd, a mae rai gen i bod y rhagoriaethau wedi gorbwyso, chi wedi troi'r fantol o'i fflaid i, gweitha'r beia lle. Wedyn, dwi'n cymryd, na felly gweithio bethau, dwi'n gwybod. Os bydd yn bod ar cael diweddglo hapus? Wel, ddim am rhan i, o gwbl, achos dyna o'na isio o diweddglo hapus. Os di rhywun yn edrych yn agos ac yn ystyried beth maen nhw ddarllen, mae yna eitha posibilrwydd na fydd o ddim yn hapus i bawb. Mae'n deg yn hynna. Mae yn nofel am agweddau gwahanol gyfnodau tuag at rhyw. Achos o bethau mor wahanol yn y 50au. Oedden nhw wahanol iawn yn y 50au i fel oedden nhw'n y 60au. Achos mae'n niweidio bethau'n llwyr yn y 60au. Oedd bethau'n llawer mwy agorad ac wel, ac yna chi'r Summer of Love ac yna chi'r hippies a'r flower power a'r bethau mae gyd yn agos dyna bilsan, wrth gwrs te. Ond yn y 50au oedd dylanwad y capel yn mwy yn un peth. Yr argraff oedd mae cael plentyn tu allan i briodas oedd y pechod mwyaf yn y byd lle wedi'ch chi dyna'r argraff ydych chi'n cael yn y cyfnod hwnnw. Ond wedyn mi newidiodd pethau yn fawr iawn tua'r 60au. Cyfnod dwi'n meddwl ath heibio pobl oedd yn ifanc yn y 50au heb iddo gyffwrdd yn ymwneud o'r rei. Sy'n ei feddwl lle. Odi ysgrifennu ar gyfer y teledu wedi cael dylanwad arnoch chi fel nofelydd? Mae rhaid i mi ddweud, o'n ni yn tueddu reid lot o ddeialog yn fy nofela a fy storia cyn i mi ddechrau sgwennu'r teledu. Dwi'n meddwl hwyrach na dyna beth nath i mi ofyn am brawf i weld gawn i sgwennu'r teledu, achos o'n i'n mwynhau sgwennu deialog de. Ac o'n i'r thymod yn sgwennu'r deialog efo pobl y cwm. A mae hon hefyd, fyna lot o deialog yn hon, ond dyna fy sgwennu naturiol i dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod sgwennu i pobl y cwm wedi dylanwadu ar y nofela, achos fel o'n i gyd.